Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui-euq daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Kali nawq-eu lafkhoer-aq, zanqler paq-aer ghae-eu Kalizaq-eu daefzir mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvyaq 27-eu lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Zaftaq-euq heujeq yawshaef khanqsaer arnavni sanr-eu garkawv, Miqyaer aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq ghanrcae jawr-eu aqyawfmaf-anr bisiq nya mawf-eu mae. Zaftaq-euq jeq heu-aq, Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf yawshaef khanqsaer zani noeqtmq duq pyeuf-eu mae. Kali nawq-eu lafkhoer jawr-eu mae laer siqnya-awr noeqkeuv-eu teu-aq, Kalizaq-eu daefzir lafkhoer aryaer huiq-awr muiqdui dui-eu guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu mae. Aqdirmar aernar heu-aq, nawr tanqpuq luf-eu gardzaq garkawv yawqjeq navluf-anr nae dovle nya-eu garma mae. Kali nawq-eu lafkhoer-aq, zanqler paq-aer ghae-eu Kalizaq-eu daefzir mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav canluf ngae, aqyawf ghaqkhaer deuq naeq-aer jawr ngae, Ermaqnoeqlar geuf-awr jawr-euq mae. Ermaqnoeqlar laer aernar-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer aermawf-eu mae. Aerkhawf, Aqda Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer maqbyan lar-aq siq. Aqyawf-aq, Miqyaer pyeuf-eu jeq aqdui-euq lafkhoer bijawr mawf-eu mae. Aqdui naeq-aer taef-aer jawr-eu maqngeur-aer, Miqyaer aqyawf-euq yawshawr saflar aqdui-euq lafkhoer bijawr mawf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar Aqda-anr shar-awr, aqmyanluf nawmaf naeq-aer bijawr-eu gharduq, aqyawf nawmaf-anr cawba-eu ghaq tiq ghaq bifnaeq lef taef-a. Aqyawf-aq, yawtsaq yawdawr-euq saflar mae. Mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya-aer maqmawr nya-eu mirnae, aqyawf-anr maq hageuf nya-a. Aerkhawf, nawmaf aqyawf-anr siqnya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf nawmaf naeq-aer jawrluf-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawr taef-a. Yorhaq deuvma 14 deuvyaq 16-anr nae 17-eu lafkhoer, Aqda Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer, Beqdeqgordeq yawbui bui ngae nan, yawshawr saflar zafkale-awr, aqduimaf-euq lafkhoer jawrle ngae nan byanlar-euq mae. Zanqler paq-aer ghae-eu yaerbof heudeuv-anr hawsher. Lormav deuvma 8 deuvyaq 11 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Khoeruqtaf, Yeqsur-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq ghaq-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawr nar-aq, Yeqsur Kali-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq ghaq nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu aqyawf-euq saflar-anr ghoe-awr, nawmaf-euq shirnya-eu mawrdo-anr khawf bi ghofdaef lar taef-a. Aermawf-eu nar-aq, Kali aqdui-euq lafkhoer, yawshawr saflar aqdui-euq lafkhoer heu-aq, aqdui-euq mawrdo-euq daef-eu jeq pyeuf mae. Khoer-aq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, puirpyaeq-eu jeq, muiqlar sanrlar-eu jeq, Kali nawq-eu lafkhoer teu-aq, nawr yawqjawr navluf nargawr jeq-anr nae candov lef nya-eu baoq pyeuf mae. Kali nawq-eu lafkhoer teu-aq, gardzaq garkawv, yawzanr jeq, irshaq shaq-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq navmaqtser huiq-eu baoq pyeuf mae. Haleluya! Kali nawq-eu lafkhoer teu-aq, dawqtawvluf-eu guiqlanq yawdzanr-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Jan-eu dawq. Kali ngaq-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, yawshaef khanqsaer bawle zale-eu jeq, yawqdzer dzaq-anr navluf byan-eu jeq, mrdov shardov nya-eu jeq, muiqlar sanrlar-eu jeq, ngaq-euq daefzir lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf ngaq-euq mawrdo lafkhoer shiqshiqcav hawr-eu shaqyoeq yawqyoeq navluf-anr tiqbyan tiqlof jawrluf-eu mae. Ngar-aq, Yeqsur Kali lafkhoer yawqjeq navluf-anr ghaqler nya-awr uvlanr nya-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu yasiq tsawrganr anr-eu ma. Ngar-aq, lavtanq lavnar-eu jeq hawr-eu yawhaiq jeq-anr nae buq-ir-awr, Miqyaer uvkaq uvlanr-eu gar jawrluf ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar Kali-euq lafkhoer jawr-awr, Kali khawf ngaq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Haleluya! Aqyuif nyir heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dzeurlaf ngae, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maq hageuf-euq siqnar-aq, nawr heugar nae hageuf nya mae de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr le-eu gharduq hageuf-awq laer, ngar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu iqbax shaqdzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsovcaf lar nyani, nawr iqbax-anr nae buq-ir nya-awr, kakhof-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir zanya-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw nya mae de, aqyuif nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaq khoertav oeka-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq, nawr darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr shir-euq garnae smq nan nar-aq ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Iqnan tafnar ngar nawq-anr tiqghaq-anr taef-aer cantae-awr uqduq tanq ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kharshar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer duidui mir-a de, iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-eu khoertav, Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.